Mwa, mo dir enn zafer, kan mo tande mo pa pou gagn tiket, mo pa pou kandida pou lezeleksion zeneral, mo pa'nn kas latet, kifer, mo ti dir mo lider, mo ti avoy enn mesaz, me Xavier, to kone, kit mo pa gagn tiket, me pa les mo parti kase. Sa mo ti dir li. Parski mo ti trouve, koumadir, parti la ti pe koumans degringole, lot ris so kote, lot pe ris so kote, me dir li, me si bizin fer sakrifis, mo fer, parski antan ki prezidan di parti, se mwa ki bizin donn lexanp. Si mo pa donn lexanp, kouma lezot pou swiv? Mo pa dir lot pe lager, lot pe lager. Me, anefe, mo pa pe gagn tiket. Mo pa okouran. Richard pa pe gagn tiket, enn eli. Khushal Lobine, enn boug, sel dimoun ki'nn eli an tet de lis dan nou parti e ki fer extra bien kom parlmanter, e Richard osi, pa pe gagn tiket. Me larezon, Khushal e Richard vander. Véronique, ki rezon mo pa pe gagn tiket? Imazine ki rezon mo pa pe gagn tiket. Akoz mo mizer, mo pena larzan pou eleksion, mo laksan pa bon parski mo res dan site. Se sa bann rezon ki mo pa gagn tiket. E ankor plizier lot rezon. Me parfwa nou dir, kan nou fer lapolitik, nou dir nou fer lapolitik otreman. Ki bann kalite enn depite bizin ena, enn kandida bizin ena? Mwa, mo fier mo idantite. Mo fier kot mo sorti. E mo laksan koumsa, parski mwa, mo grandi dan site toultan, mo koz avek bann dimoun dan site, e mo bann paran osi. Mo pa'nn gagn lasans kom sertin pou al fer bann gran, gran letid alexteryer, malerezman. Me petet mo bann zanfan, mo pou fer tou pou zot ki zot arive. Me pa tou dimoun ki gagn lasans. Me nou pa kapav vinn servi mwa. Mo travay pa zis ranpli bis. Sorry. Mo travay pa zis ranpli bis pou amene. Nou travay se ki nou ena kapasite, nou isi, nou kapav fer kiksoz. Ou pa donn mwa tiket, kifer? Me petet mo pena performans. Mo pa pe travay terin. Kan ena sertenn kiksoz ki pe pase dan lopasite dan parti, antan ki prezidan di parti, toultan mo ti vinn lor plato isi mem, mo ti dir, mo pa enn vaz a fler. Nou ena drwa antan ki fam donn nou lopinion, dir, parski petet ki vremem mo pena konesans dan tou kiksoz, me lamwinn de soz, kan mo dan enn negosiasion, ki negosiasion la pe al bien ou mal, enn prezidan parti, enn sekreter zeneral, nou, nou bizin okouran. Ke se swa kan ou sorti laba, ki ou negosie, ki pe arive, me pa kan tou problem inn leve, aster la ou pe tann, sa pa ti bon, sa pa ti bon, sa pa ti bon, me tou sa letan la, nou pa ti konn nanye. Nou pa kone ki bon, ki pa bon, kan tou inn kase, enn sel dimoun ki negosie. La, li ti avoy enn lot dimoun. Enn sel dimoun deside ar ki pou fer lalians. Enn mem dimoun deside kan pou kas lalians. Me kan ou pe kas lalians, ou vinn dan exekitif, dan biro politik. Ou vinn dir, eski zot dakor nou kas lalians? Inn ariv petet de problem. Pa sa ou ale, ou deside pou kase ou. Ya la, nou, nou pou bizin nek res trankil, gete. Me se dernie tan, ti ena boukou problem. E osi, mwa, mo dir ou, mo konpletman blese. E blese, tris.